manusia nyoe beu iseuntot pikeran jih. Makna talbis iseuleuboh, ipeuhi, ipeugét cara, diilah daya. Dia ingin memutarbalikkan fakta. Peue atra nyang ditawarkan kepada cucoe Nabi Adam? Nyoe geutanyoe, geutanyoe nyoe. Bagaimana caranya iblis menghancurkan anak Adam kali pertama? Maka neujaweueb dalam kitab Hilyatul Auliya, cara termudah iblis digagalkan manusia nyoe untuk trok dalam syurga. Iblis dipeugagal geutanyoe untuk trok dalam syurganya Allah. Bagaimana caranya iblis? Yasudduna anil ilmi. Dia selalu saja berusaha meyakinkan manusia jangan pernah percaya kepada ilmu agama. Nyoe nyan kama teukeureh. Iblih cara icok tanyoe, ipeuragu tanyoe bak jak beuet. Pakon ijak peuragu tanyoe jak beuet, jak mita ileumèe agama? Li'annahu a'lam al-ilmu nurullah. Karena iblis sangat tahu yang bahwa ilmu agama adalah cahaya kebenaran yang Allah berikan kepada hamba yang Allah Ta'ala sayang. Makanya, ureuëng trok u dayah ramé nyang klik. Ureuëng watée trok u dayah ramé nyang susah. Ureuëng watée trok u dayah ramé nyang gundah, mencari-cari alasan untuk pulang, bahkan berani untuk menipu. Jak cok HP, jak telepon u gampông, jak peugah bak ma, peugah bak yah deungon alasan macam-macam. Yue jak lakée idin droe bak ma, yue lakée idin droe bak yah, karena gurée hana geupeucaya geutanyoe. Akhirnya, geutanyoe tapeugét jaminan ma ngon yah teuh. Hai nyak, sigohlom panyang lôn peugah haba, baik agam dan inong, sebenarnya siapa di matamu orang tuamu? Kok berani-beraninya gata ureuëng jak beuet, gata ureuëng tuntut ileumèe agama, mulai lahé gata tapeususah ma ngon yah, sampai ngon gata ka ubé noe raya, mantong ka peususah ma ngon yah. Hana ka bayang lé awak kah? Watée ka telepon keudeh u gampông, memang na HP huma, rata dayah na HP lembaga yang boleh kita berbicara dengan orang tua. Dayah lôn uroe nyoe, di dayah Rohul Mudi. Karena di Rohul Mudi terlalu banyak masalah. Karena nyang trok bak lôn memang rata-rata manusia punya masalah. Aneuk miet lampu mirah. Nyai droe keu anggota dayah. Meunyoe silap mata teuh, keu kupiah tanyoe icok. Cok ju kupiah itu ju, ban tathok tanyoe ka tan lé kupiah. Dan tangieng ka bak ulée jih, tahôi keunoe ka jak lé. Teupo kupiah ka bak ulée ka? Kupiah droeneuh biah. Mau kupeugah thok kupiah lôn kah? Sabé ulée dua teuh. Hana yo. Nyoe én ngon tanoh peudam dawa mah. Hana ya beureumun nyan. Ma pakon meunan meuri bak dayah droeneuh biah, hai lôn nyan nyang geubri lé Allah Taala. Ka keuh nyan ju kucok lé dan na laén. Kuak mita pita na tatrok keudroe. Ha, nyoe maya imé lam angén badai, maya rhot lam ujeuen bumi na. Ha, rhot lé keunan ureuëng Mudi kupiléh lé saboh. Hai ban jaga teungeut kana ureuëng lé na bak kiri nyan. Pat gampông keu kah, hana geukutupat lé beurah. Ha, mangat ka jak keunoe, kututoe ureuëng meuklab. Ka keuh meunan ju. Dan na aneuk miet nyang normal, na mak na ayah hai. Dan ladôm aneuk miet nyang yatim nyoe ataupun na aneuk yatim, aneuk meutuwah yatim piatu macam-macam lah. Ha, nyang ka meusapat-sapat ini ada inoe lagée haba nyan cit. Akhirnya karena saya tidak mau ikut-ikutan zalim. Nyoe meunyoe ka lheueh neupeujalan inoe hidayah nyoe, berarti, eunteuk neubi ileumèe keu lôn, kiban cara nyang ka tapeujalan nyoe beuleubeh normal, karena bak lôn barô phon. Tetapi kalau seandainya gohlom tapeulaku, that treuk jeuet tatuka-tuka pikeran cit. Peue teuma biah, hidayah lôn mulai lheueh puasa baroesa lôn peuaktif grup wali murid. Han lheueh saboh grup WA, lôn peugét dua. Han lheueh dua, lôn peugét lhèe. Ubena aneuk miet nyang meumasalah hidayah, langsong kufoto, kukirém bak grup ngon geu lima hai. Kupike sit lôn, tamat di trok mak hidayah, nyang kiban Nabi nyang lôn na bèrèh, brat. Ét na brat nyan, Abiya, neu keudroe. Gadôh tapeungeut-peungeut. Sayang teuh jih bèk geudhôt lé ureueng syik. Uroe nyoe lôn hana lôn tem lé. Lôn hana ingin tipu-tipu lé. Karena ikut bersalah teuh. Uroe nyoe sidroe aneuk miet teubiet, sidroe lôn kirém bak grup. Na aneuk miet iplueng hai iwoe u gampông. Ipeugah iwoe u gampông padahai hana trok u rumoh. Ladôm iteubiet, ladôm icabot. Maka wali kelas nyang han geutem lapor bak lôn, glah lôn cabot, lôn yue teubiet lam dayah. Bèk jeuet keu pengkhianatan. Nyoe nyang tapeugét nyoe kan tajak peutimang ureueng, teungoh tapeutimang dayah. Meunyoe gara-gara kah maté dayah, ngon teubiet kah. Hék dan, hana teu'oh droeneuh hék pimpinan. Hana teu'oh droeneuh hék gurèe nyoe. Sehingga bèk neupeugét-peugét masalah. Bèk neujak peugah nyang kon-kon, bèk neujak peungeut ureueng syik nyoe. Bahaya nyan. Hana kabayang lé awak droe keu lôn peugah meunoe. Pat gampông mak droeneuh, pat i Mila. Pat gampông mak droeneuh, pat i Lhokseumawe. Pat gampông mak droeneuh, pat blah déh glé jih. Nyan ban neumé beurita nyang bahwa mak na saweue lôn siat hana seuhat lôn nyoe. Geupike lé ma keu teungoh geupintas. Jeuet jeuleubab salah geutôi. Trok keunoe kah ka cilok-cilok boh sutui keudroe. Peue ka ilanya mak nyan? Hana lé jantong geuh. Hana sayang geuh keu ureueng syik geuh. Mai lôn teuingat keu mak lôn. Teuingat keu mak kon meunan cara neuh. Teuingat keu mak kon, teuingat keu yah kon meunan cara. Ada cara yang lain. Geutanyoe kon ka lheueh geupeurunoe dalam kitab. Di saat terjadi galau, mawoelah bahasa pesantren. Nyan timawoe nyan ngon ureueng beu tapeugah haba, taduek i bilék, tanyong lé ngon peue lé kah susah dan hana kateu'oh kah susah lôn. Nah, nyan peue keu agam, peue keu inong, nyan jak bak tong sidroe, lheueh boh bu hana pajoh. Nah, meunyo na iték ikeue hôi ka pajoh kah deh. Nah, meuteu'oh tayong ka pungo lah. Nah, ngai puwoe u gampông, ka peugah-peugah haba ngon bak kayèe. Nah, meunyo teukeudi na lewat manok ka hôi. Nah, peugah haba ngon manok, hai manok hai. Na kateu'oh peurasaan lôn kah? Ka jak peugah haba ngon manok, peugah haba ngon po nyoe, peugah haba ngon po jih. Nyan seuring i dayah. Peue sabab? Karena galau. Yang jadi persoalan, kenapa galau itu terjadi? Ijih galau nyan nyan na salah pribadi ngon Allah. Kadang na tapeungeut ureueng, na ibu lé gob. Dan tapike tanyoe sagai, peungeut areh, tapeungeut seksi, tapeungeut gurèe, ataupun geutanyoe na reuncana taseumeungeut, seucara baten geutanyoe ka salah. Ah, ci buka kitab. Dalam kitab Hilyatul Auliya meutuléh, peue teuma keujadian, pakon sabab teujadi galau. Galau itu Allah Taala membalaskan kepada orang yang benar Allah Taala sayang. Geucabut rasa tenang dalam jiwa. Salah kita apa? Ada dosa yang tersembunyi daripada hamba dengan hamba. Tapi antara dia yang berdosa dengan Allah Sang Pencipta, Allah paham kita sudah salah. Geucabut, geupeuduek masalah bacut, susah. Nyan keujadian jameun na ureueng jak teumanyong bak Sufyan Suri. Lôn susah that, pakon lé? Lôn teungku lôn jak bak droen, lôn na peugah susah lôn. Pakon susah, na hana kutukon. Pakon hana tukon, pokok jih susah ulôn that, bèk lé that pun tanyong meutamah susah kuaju-ju. Kan soe na deuet, hana ureueng karu ngon lôn. Kadang na utang, na hana utang keu lôn. Man peue teuma sidroe droeneuh, hana kuteupeue keu jih kujak bak droen pakon susah keu lôn. Tateu'oh peue ubat? Hana. Tapi gobnyan ureueng arif geupeugah, meunyoe lagèe nyan masalah droen, berarti droen masalah droen dengan Allah secara pribadi. Allah sayang keu droen, berarti droen geupeususah lé Allah. Maka ubat galau droen, jak tueng seumayang, baca istighfar sebanyak-banyaknya. Nyang keu nyan ubat mawoe. Meunyoe mawoe, sabe mawoe. Meunyoe teukeudi bermasalah, sabe bermasalah. Karena iblis tidak akan pernah diam untuk menciptakan masalah kepada ureueng yang sedang mencari jalan menuju dalam surganya Allah. Jalan untuk trok dalam syurga nyang ka geupeugah lé Rasulullah, le jalan menuju dalam syurga. Tapi ada jalan pintas yang sangat pantas untuk orang itu sampai ke syurga. Teuh jalan nyan, ho nyang tajak, tanyoe nyak na jalan. Nyoe tanyoe ureueng hijrah mandum. Nyoe geupeuhijrah geutanyoe lé Allah Taala deungon pilihan Allah. Geupeuduek keuyakinan bak mak, geupeuduek keuyakinan bak ayah. Lé mak ngon yah tanyoe gobnyan pih geuhijrah keunoe u dayah nyoe. Artinya até gobnyan teutap di dayah. Ayah tanyoe yakin até geujak mé keunoe. Karena hijrah itu dimulai daripada hati. Kalau hatimu tidak mau berhijrah, jangan paksakan tubuhmu untuk ikut dalam perjalanan ini. Kenapa? Kamu akan gagal di kemudian hari. Ék malém lôn, Nabi, meuntanyong bak lôn, kamoe nyoe, ék malém Abiya. Nyak meunyo nyan katanyong lôn han kujaweueb, ilôn pih hana lom na tanyong. Tatanyong mantong, ék lôn duek lôn di dayah, ék mampu lôn beurtahan, bak lôn paham ileumèe agama, ék ngon han ék nyan kon lidah tukang jaweueb, kon babah tukang peugah, tapi até geutanyoe na yakin tajak u dayah. Sebelum kamu tinggal di sini, hijrahkan dulu hatimu. Mau dia, mau enggak hatimu tinggal di sini? Makanya na geubri watèe geutanyoe siat. Bagi aneuk-aneuk barô nyang ban trok, na geubri watèe untuk memilih teumpat. Yue kalon-kalon ilèe, meuduwa lhèe uroe keu jamèe barô. Kalau hatimu tenang, silahkan tinggal. Meunyoe até gata hana aman, engkau meyakini tidak sanggup bertahan, maka silahkan pulang. Jangan sampai ada kekecewaan di antara kalian. Ka lheueh geutawarkan bak kanto sekretariat, ka lheueh geupeugah. Na peurtanyaan lom, nyoe tanyoe nyak teungoh tahijrah, barô dua goe hijrah nyang nyata bak geutanyoe. Dari sulbi ayah tahijrah dalam rahim mak. Tanyoe dalam rahim mak nyang geupeuhijrah lé Allah. Hijrah adalah sunnatullah. Semua manusia yang hadir ke dunia, lebih-lebih orang yang beriman, maka Allah memaksakan tu hamba. Allah yang atur skenario perjalanan. Allah yang memberikan ketentuan. Lain orang, lain manusia, lain cara mereka untuk berhijrah. Hijrah yang sebenarnya keluar daripada tempat yang tidak nyaman, tidak merasa enak, tidak merasa tenang dalam beribadah. Allah geupeurintahkan geutanyoe untuk tapiléh pat teumpat lam donya nyoe supaya geutanyoe bisa nyaman untuk beribadah kepada Allah. Meunyo taduek i gampông nyan, jamaah limong watèe nyan hana barang. Jareueng na lam gampông na seumayang jamaah limong watèe. Nyang na seumayang limong watèe nyoe i dayah. Artinya, mé i dayah nyan ka sabe-sabe na seumayang jamaah limong watèe. Keuteuntuannya, tôb aurat lagèe-lagèe nyoe, tôb aurat lagèe nyoe, pakaian lagèe adék-adék tanyoe nyang agam-agam, ngon-ngon tanyoe nyang agam, dan geutanyoe nyang inong, lagèe nyoe pakaian geuteuntukan lam dayah. Pakon payah geupaksa? Karena geupaksakan untuk hijrah. Allah neupeugah lam Quran, "Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Nyan ayat nyan neupeutreun lé Allah watèe ureueng Meukah, sahabat Rasulullah watèe Nabi mantong tinggai di Meukah. Para sahabat meminta pertolongan, meminta cara. Jak lakèe ideh bak Rasulullah, "Apa yang mesti kami lakukan, ya Rasul? Nyoe kamoe nyoe hanjeuet lé meuibadat, kamoe nyoe hana timang lé, kamoe nyoe hana aman lé, keuluwarga kamoe teuancam." Meunyoe jiteupeue lé Abu Lahab beserta rakan-rakan Abu Lahab, rakan-rakan orang-orang yang tidak sayang kepada kita, wahai Muhammad, mereka akan membunuh kami sekeluarga. Ipoh, diilanya ureueng nyang ka tamong dalam Islam, jangankan bersedekah makanan, membeli saja tidak akan diberikan. Diembargo makanan kepada penduduk Mekah. Soe buet? Buet Abu Lahab. Soe nyang diilanya lé Abu Lahab? Ureueng-ureueng nyang beriman. Allah memberikan cobaan. Dan dalam Al-Quran Allah neujaweueb bak surat Al-Ankabut, bèk tapike lé geutanyoe, watèe tanyoe ka beriman, geutanyoe ka meuriteunang di dalam pesantren, adakah cobaan nyoe hana akan menghilang? Tidak. Cobaan itu akan terus datang. Allah Ta'ala akan terus-menerus memberi ujian kepada geutanyoe. Keupeue? Supaya kita benar-benar masuk syurga secara aman. Udkhuluha biqalbin salim. Seulama gohlom seujahteura até, seulama até gohlom jitem hijrah, pasrah 100% di ateueh keuputosan Allah, Allah tetap memberikan teguran-teguran tertentu kepada orang-orang yang telah mengakui dirinya beriman. Ka, treun ayat tanyoe tabaca. Maksud jih peue geupeutreun ayat nyoe? Para sahabat geujak meungadu bak Rasulullah, geujak lakèe pré seumayang. "Muhammad, ya Rasul, Na cit tanyong bak Allah Taala, bék taseumayang lé meudua buleuen, jeuet. Seumayang ka wajéb nyan, nyan. Allah Taala ka geuwajébkan seumayang karena Nabi ka lheueh neuhijrah, ka lheueh neuteurimong seumayang limong watée. Para sahabat geutanyong, "Meunyo hana taseumayang siat, jeuet?" "Hai keupeue neuk pri seumayang?" "Ya Rasul, meunyo kamoe meuseumayang rumoh kamoe ka icot, aneuëk kamoe ipoh. Meunyo masalah deuk-deuk droe nyan hana masalah, ya Rasulullah. Tapi aneuëk lôn nyoe mantong manyak that. Lôn hana siap meunyo aneuëk lôn diilanya. Lôn hana siap meunyo keuluwarga lôn tanianya." Na cit tanyong bak Allah Taala, "Meunyo memang jeuet, berarti nyoe hana payah tajak saho." Treun Jibril geujak peugah, "Inna ardi wasi'atun." Muhammad, peugah bak awak nyoe nyang ka beriman, Allah neubri jawaban. Dunia yang Allah Taala ciptakan bukan hanya Mekah, masih banyak tempat yang lain yang lebih aman untuk ureuëng beriman keu ibadat. Allah nyang neubri peurintah, "Fa iyyaya fa'budun." Hana cerita pri ibadat. Tugaih droe keuh beribadat kepada Lôn, neupeugah lé Allah. Artinya, tunduk dan patuhlah kepada Allah Taala. Nyan peurintah. Sampai pajan taibadat? Hatta ya'tiyakal yaqin. Meunyoe di Rohul Mudi na namanya dayah. Pajan ilée pre dayah nyoe? Dayah Rohul Mudi geupeugah pre pajan? Lôn jaweueb, nyang tujan pre lôn, sabab dayah lôn. Peue jak preh-preh pre, peugah dayah bak abu saboh. Peue na roh abu jih bloe lampôh nyan. Ét ka geubri tinggai nyoe rayeuk dua, na roh awak kah bloe tanoh dayah nyoe jeumah. Nang ka jeuet bék ka peugah reman lam lampôh gob. Aroe barô trok ka reman muphom jam dan. Hai tan jamaah, tan pulan, tan pulen, watée geudhôt lapor u gampông. Meunyoe bak dayah lôn ka lapor, kulapor ma keu bak polisi. Nyan, bék ka jak ari keudéh jini mai keudong teuh. Nyan meunyoe teukeudi na aneuk miet mé peungaduan u rumoh, gara-gara geudhôt lé gurée jak mé peungaduan u rumoh, geubeudôh ureuëng di rumoh, jak teumanyong pakon neudhôt aneuk lôn, nyan kubeudôh lôn, kutelepon polsek, kuyue drop mai. Kupeue jak drop ma gob? Peue ka dhôt gurée dayah lôn nyan? Hai kadang ka dhôt aneuk nyan. Mana ka nyan pai wét-wét dalam poh lôn hana kubayeue sewa nyan pre bagi. Kan pre awak nyoe wét-wét na, manok ie kulah, ie kulah pre. Nyan dum ka tapeubuet na ureuëng beungéh keuleudôk. Hana muphom, bék masalah ka jak dhôt gurée. Nyoe durhaka aneuk geuntreupeuki, sabab gurée nyoe nyan kan pura-pura. Tugaih gurée memberi ilmu agama nyang jok Allah, tapi gurée geubuka jalan. Meunyoe geutanyoe tameupake ngon gurée, tanyoe hana adab ngon gurée, na ka teupeu masalah. Geutanyoe talawan ureuëng buka ileumé Allah Taala keupada geutanyoe. Mak-mak teumasalah. Bék mandum, bék meungadu-meungadu gampông. Masalah tanyoe inoe dayah taselesaikan keudroe teuh. Meunyoe kira-kira hai taikot peraturan gob, bék jak beuet keunoe. Nyoe meunyoe na masalah. Maka ilôn ka lôn peugah umat, ureuëng jak beuet Rohul Mudi teukeudi meunyoe le that masalah meurusan deungon polisi. Sering Rohul Mudi aneuk miet meunyeurah. Nyang meunyoe salah itu biet dua lhée goe nyang hana ilakée idin, ka brat that masalah, tapeuingat hana ipeuteh, nyang malam singoh jih ka éh di kantô polisi. Iéh dalam penjara meudua malam, ataupun meulhée malam, ataupun 3 minggu, iklik na mirah babah-babah nyang bak jok. Hai lam penjara éh di na. Ladôm aneuk miet peugah, "Tiyok até kali hai, tanyong lé ngon." Kiban perasaan teuh lam penjara lé, pane ka mangat idéh ngon inong. Pakon mangat idéh, idéh hana payah teuma jamaah peugah. Nyan meunyoe ka ijaweueb lagée meunan, nyan ka kupulang bak ma, kupulang bak ayah, berarti hana ubat lé. Han lheueh polsek Jeunieb, lôn kirém u Bireuen. Bi kupeubuet nyan kan kugeureutak. Nyang tujuan kamoe, ya, tujuan lôn mi dayah lôn, nyang mau lôn leubeh keumong aneuk dalam penjara daripada uroe kiamat ngon gara-gara jih hana jak beuet, tamong ma ngon yah lam nuraka. Nyoe kon. Meunyoe geutanyoe taplueng hidayah, ka teuntée seulamat, na seulamat seumayang teuh han kah? Ka teuntée tanyoe hana tapeubuet desya. Meuhidayah dum desya teuh, apalagi di luwa dayah. Pribadi lôn, karena terlalu sayang kepada ureuëng syik-ureuëng syik, karena terlalu lôn sayang kepada ma dan yah, lebih baik tanyoe éh dalam penjara daripada taplueng lam dayah ma ngon yah tanyoe uroe kiamat tamong nuraka. Man pakon tamong nuraka ma lôn nyang kuplueng lam dayah? Neuh, ka ci buka Quran sigoe, ka ci kalon ayat, ka ci lom tafsir. Allah neupeugah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida." Itu ayat Allah buat aturan kepada manusia hambanya Allah, ureuëng inong dan ureuëng agam. nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah, keunong atoran Allah, jangan sampai mak dan yah geupeulingkot donya, geujak woe lam alam barzakh, geukeubah darah, darah gobnyan adalah geutanyoe. Tanyoe aneuk ma, tanyoe aneuk yah, lam tuboh tanyoe na darah ma, na darah yah. Maté ma geuwoe bak Allah, geukeubah tanyoe dalam dunia. Tapi kita bermasalah dengan agama Allah. Dhi'afa istilah Al-Quran. Peue makna dhi'afa? Kita berada di dunia, kita tidak paham ilmu agama. Taseumbahyang that, desya rata sagoe, tumpue desya na roh tanyoe. Nyan nyang keunong bala nyan kon geutanyoe. Kadang-kadang tanyoe geupeutobat lé Allah, tapi mak ngon yah geutanyoe nyang ka geutamong dalam alam barzakh. Di saat geutanyoe tapeubuet salah, mak ngon yah langsung mendapatkan azab dari Allah Taala. Bèk kaplueng ka patéh lôn. Bèk kajak taho. Leubeh-leubeh droe nyang ka rayeuk-rayeuk ka beuet inoe. Ci berbakti lé siat. Ho ka neuk jak putra nyang kureueng inoe. Bèk lé geutanyoe hana beuterima kasih. 6 thon ka tabeuet inoe, ka tamat SMA. Oh, reuncana tanyoe taneuk jak kuliah. Lé aba neuilah daya beuna kuliah inoe. Putra keinginan aba neupeugöt kuliah inoe. Aba peureulèe ngon nyan. Aba peureulèe ngon keu ngon seumeubeuet. Hék that neuh. Awak droe keubatan inoe dayah, dewan guru salah. Nyang paleng salah kon dewan guru seubeunarnya, teutapi dewan guru beugeuteupeue, beugeuteuoh bantu aba, beugeuteuoh bantu putra umi dan lain sebagainya. Meunyoe idéh Rohul Mudi, nyang paleng salah lôn. Neupeugah lé ureuëng ladôm. Artinya, hai teuh ureuëng-ureuëng lam dayah. Dewan-dewan guru iprotes. Aneuk miet nyang lawét nyoe, aneuk miet rayeuk-rayeuk lawét nyoe. Awak nyang ka rayeuk-rayeuk, awaknyan hana adab. Awaknyan pulan, awaknyan pulen, nyan di hana dihargai gurée-gurée nyang na i dayah. Padahai awaknyan si barô ék glah 7, padahai awaknyan barô ék glah 6, padahai pulan, padahai pulen. Bak soe jak lapor? Bak lôn. Lôn teurimong peungaduan nyan. Lôn jaweueb. Nyang ka peugah lé awak droe keuh nyan peue lé? Pane na biya aneuk miet lé inoe dayah jikuk batai-batai. Tayue jak keunoe jak keudeh, hana iboh yum, hana iboh yum tanyoe, hana iboh yum meunoe, hana iboh yum meudeh. Gét, ka lôn teurimong laporan. Ha, tapi kan, lôn lakée meu'ah, bék kakheun keu aneuk miet nyan. Meunyoe droen dewan guru meurasa keucewa deungon aneuk-aneuk miet nyang ka rayeuk-rayeuk, keucewa droen keu ureuëng glah 4, keucewa droen keu ureuëng glah 5, keucewa droen keu ureuëng glah 6, keucewa droen keu ureuëng glah 7, sabab i dayah lôn glah teutinggi barô glah 7. Sabab dayah barô 7 thon. Barô tamong 7 thon, 6 thon 7 buleuen. Lheueh Muharram nyoe ék glah 7, nyang saboh generasi pertama. Meunyoe neuneuk salahkan, salahkan lôn. Awaknyan hana salah, salah lôn. Pakon? Lôn yah hai. Awak droeneuh aduen. Óh watée lôn peugah lagée meunan, dewan guru meungieng-ngieng. Rupanya dewan guru pih hana muphom cit. Meunan cit dewan guru nyang na inoe dayah nyoe. Meunyoe neuneuk peusalah aneuk miet batat, bék neujak peusalah aneuk miet ngu. Peusalah aba jeuet mantong. Aba nyang salah. Pakon? Ayah inoe adalah aba. Meunyoe idéh Rohul Mudi, nyang salah kon ureuëng laén, lôn. Pakon aba salah biya? Pakon droen nyang salah meunyoe Rohul Mudi? Kiban hana salah kamoe? Ureuëng droen aneuk lôn, ureuëng droen aneuk aba, inong agam aneuk aba, gurée-gurée nyang ka na inoe nyan adalah aduen-aduen droen aneuk aba cit. Man salah ureuëng droen pat, ubé raya salah kamoe. Kami tidak sempat memberi adab kepada kalian karena kamu sibuk di luaran pesantren. Hana muphom biya. Lôn peujeulaih. Ya. Kamoe nyoe pimpinan keuluwarga. Meunyoe aba inoe dayah nyoe, meunyoe dayah nyoe aba pimpinan keuluwarga. Aba adalah ayah kita semuanya. Nyang na dalam pikeran aba, awak droe keuneuk beuna teumpat jih nyang normal. Aba nyang na teumiki, watée ka manoe awak kah ie nyan beugleh. Aba nyang teumiki, awak droe ka teuka seumayang beuna tika musala. Aba nyang teumiki, lam bilék adak jeuet bandum geupakée AC. Kareuna awak droe keuh geuteupeue, kamoe leubeh awai meuyak beuet nyan. Kamoe leubeh awai meutu'oh. Phét sakét mangat dalam dayah, ala kadar kamoe na meurasa. Aba na dayah droeneuh, tapi neujak jok lé Abon jameun iho dayah Jeutrueng. Ilôn na, ilôn hana dayah droe lôn. Ayah lôn kon ureuëng além, geujak jok lôn u dayah Kuta Krueng. Maka saya melihat, merasakan bagaimana di saat geutanyoe berada di dalam pesantren. Taéh lam bilék ala kadar. Tika nyang na tamé ka sultan. Mandum gurée geuseumiké. Tanyoe ureuëng hék na meujaga, nak meujeuet até tatamong lam bilék beuteungon taju. Kiban taéh, seng cukup seuuem cok uroe. Kareuna hana kiban angén, hana nyoe, hana jih. Na dalam ulée pimpinan, na dalam ulée aba, adak jeuet lam bilék bandum beuna até. Tapi até nyan, Bu, han tareumpok bak awak peugét até, sabab awak peugét até nyan kan cara ma teuh. Bak cara ma teuh lakée lom dai bi. Payah bloe nyan. Adakah ureuëng droen hana neunikmati dubnoe nikmat? Neuduek ureuëng droen kan lé ateueh tanoh. Kana batako, geuteubiet uroe-uroe malam. Hai nyan, awak droe keuduek dayah lam gampông, nyam lah nan pageue gampông. Ci tanyong bak ureuëng gampông siat. Hana ramé-ramé aneuëk miet lam rumoh. Saboh ma, saboh yah. Paléng-paléng na aneuëk miet kadang lam rumoh limong droe, kadang peuet droe, kadang lhée droe. Ramé aneuëk miet lam gampông, tameudoa bék lé roh geutanyoe. Ramé aneuëk miet lam gampông. Óh watée geuteumanyong lé mai, geuteumanyong lé yah, ijaweueb deungon meusinthop-sinthop. Weueh até mai, weueh até ayah. Pakon jih idhot ma idhot yah hai? Kareuna hana adab, kareuna hana akhlak. Pakon jih hana akhlak? Kareuna mak ngon yah hana geureumpok bi adab. Gadôh geuseumiké untuk geujak bi bu aneuëk, bék sampoe deuk. Mak geubeudôh geujak u blang, ayah geubeudôh geujak tarek RBT. Na péng bak yah bak geutarek RBT, meunan lah kira-kira. Geujak u pasai geubloe eungkôt. Ma geubeudôh geujak u blang, na padé biôk geucok geutôb geubreueh, geupuwoe u rumoh. Breueh geumita lé mak, ayah geumita eungkôt. Aneuëk nyang ipajoh makanan jasmani, seudangkan makanan rohani hana geureumpok bi lé ayah. Nyang keujeuet aneuëk hana adab, nyang keujeuet aneuëk ulok-ulok. Bahaya, Teungku. Bahaya. Meunyoe neupeusalah, neupeusalah kamoe mantong. Kareuna kamoe hana meureumpok duek dayah. Kadang-kadang neuteubiet seupôt suboh droeneuh woe. Kadang-kadang neuteubiet lheueh beungoh, poh 12 malam droeneuh woe. Peue geujak meu'en? Kon. Geujak mita relasi. Geujak mita ngon. Geujak peugah haba. Geuundang geuh keunoe u dayah. Meunyoe haba geuundang keunoe, geuyue kalon teumpat nyoe. Apa yang mesti kita buat supaya aneuk-aneuk nyang na inoe dayah aman bak jak beuet? Bék iteubiet lé, awak nyoe beumalem, awak nyoe beubeureukat, awak nyoe beujeuet seumeubeuet. Geukheun lé ureuëng nyang na pikeran. Kareuna ka teuka geutawarkan, meunoe mantong abah, awak nyoe ngon ibeuet ju beutreb bék jak-jak taho, tapeugét sikula. Oi, lôn hana péng lôn peugét sikula, hana até lôn uroe lôn. Ilôn pih hana panyang that lôn jak sikula. Ka jeuet abah, kamoe nyang bantu. Nyang geujak geuwét keunoe, geuwét keudeh, geuwét keunoe, geuwét keudeh. Nyan permintaan gurée geutanyoe bak geutanyoe saboh. Hargai perjuangan ini. Nyoe kamoe meupeugét dayah nyoe, nyak nyoe lagée guha makna jih. Mesti teuingat. Putra mesti teuingat karena sering tabaca. Dalam Al-Quran ada sejarah besar, antara lain banyak sejarah besar, catatan yang na dalam Al-Quran, karena dalam Al-Quran nyan bermacam kejadian, bermacam aturan Allah Ta'ala sampaikan dalam Al-Quran. Al-Quran adalah pedoman, dalil bagi orang-orang yang sedang menuju dalam ridha Allah. Kitabullah daliluha. Kita ini akan pulang, kita akan berhenti, kita sedang berhijrah, kita sedang berjalan. Dermaga yang akan kita singgah pada terakhir kalinya adalah dermaga akhirat. Kuburan, terminal sementara. Dunia ini adalah lautan yang sangat dalam, dalam gambaran yang dibicarakan oleh Luqmanul Hakim watée geunaseuhat aneuk. Tanyoe nyak nyoe teungoh ka ateueh darat tanyoe tameu'en nyak. Tanyoe teungoh tameu'en lam laôt. Dunia ini bahrun amiq. Ad-dunya bahrun amiq, kata Luqmanul Hakim. Dunia ini adalah lautan yang sangat-sangat dalam. Wa qad gharraqa nasan katsiran. Terlalu banyak manusia yang sudah tenggelam di dalam dunia. Mereka tidak bisa berlayar. Mereka dalam keadaan karam.